Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-faidatu utai faidah atsaniyatu kang nomor loro. Iku anni sak temene ingsun iku raaitu ningali sapa ingsun al-khalqa ing makhluk yang taduna kang padha manut sapa al-khalqa bi ahwaihim kelawan pira-pira kasenengane al-khalqa wa yubadiruna lan padha age-age sapa al-khalqa ila maradati anfusihim maring pira-pira perkara kang den karepake nafsune al-khalqa. Fata amal tu maka nuli anangan sapa ingsun qaullahu ta'ala ing dawuhe Allah ta'ala wa amman nyatane dawuh wa amman anapun utahi wong khofa kang wedi sapa man maka marabihi ing ngadeg ing dalem panggonan pangerane man maka marabihi ing ngadeg ing dalem panggonan pangerane man wa nahalan nyegah sapa man an nafsa ing nafsu anil hawa saking kasenengane nafsu iku fa innal jannata maka sak temene swarga iku hiya utawi al jannah iku al ma'wa panggonan bali wa tayaqqantu lan yakinake sapa ingsun anal qur'ana ing sak temene al qur'an iku hakun hak sadiqun tur kang bener. Fabadartu mongko nuli agi-agi sapa ingsun ila khilafi nafsi maring mulayani nafsu ingsun. Watasyamartu lan cancut sapa ingsun li mujahadiha maring merangi nafsu. Waman ihalan nyegah nafsu an hawaha saking kasenengane nafsu. Hatta tautut sehingga dadi ridho apa nafsu li ta'atillahi maring ta'at ing Allah subhanahu wa ta'ala wan qadat lan manut apa nafsu. Faidah yang kedua yang dihasilkan oleh Syekh Hatim ketika merguru atau nyantri kepada Syekh Syakik selama 30 tahun. Kemarin kan diterangkan bahwa Syekh Hatim ketika nyantri atau berguru kepada Syekh Syakik selama 30 tahun itu mendapatkan 8 faidah keilmuan. Nah, 8 faidah keilmuan itu yang kedua yang diperoleh oleh Syekh Hatim itu ialah terus Syekh Hatim tak amati setiap hari makhluk iku podo cepet-cepetan atau berlomba-lomba untuk nuruti hawa nafsune. Setiap hari tak perhatekno kok rata-rata manusia iki berlomba-lomba di dalam menuruti kesenangan nafsune. Kemudian setelah saya angan-angan dawuh Gusti Allah sing rupane wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa. Sing artine setiap orang sing wedi ketika sowan kepada Allah Subhanahu wa taala dan kemudian mencegah nafsunya untuk menuruti kesenangannya, maka mereka itu adalah orang-orang yang akan mendapatkan surga. Lah setelah saya angan-angan dawuh Gusti Allah iki kok bener banget apa yang dikatakan Al-Qur'an tersebut. Sehingga setelah saya memahami dawuh Gusti Allah sing rupane kaya iku mau, kemudian saya berpindah untuk agar supaya nafsu saya ini tidak kemudian saya turuti. Sing akhirnya nafsu saya ini menjadi ridho untuk taat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Intinya apa? Intinya dari pelajaran ini kita itu diperintahkan untuk agar supaya tidak terus-terusan menuruti hawa nafsu. Kesenangannya nafsu ini kan enak-enak,
Perkara sing enak-enak nih lho. Padahal perkara sing enak-enak itu belum tentu baik untuk diri kita. Jadi kita harus berusaha ketika kita menuntut ilmu, jangan kok kekarepan nafsu ini kita turuti terus. Ini penting. Uang sing terus-terusan nuruti hawa nafsu itu tidak akan pernah mendapatkan hakiki atau hakikat kehidupan. Urip kok nuruti nafsu, jangan. Sekali-sekali kita itu menjadi orang sing bagaimana untuk mengekang nafsu. Ojo dituruti ae. Al-faidatu utai faidah. Kemudian faidah yang ketiga, iku ani sak temene ingsun iku raaitu ningali sapa ingsun. Kula wahidin ing saben-saben wong suci minanasi kang saking manungsa iku yas'a tumandang sapa kula wahid fi jam'i hitami dunya ing dalam ngumpulake bondo dunya. Sumayum sikuhu nulung ngeker sapa wahid ing hitami dunya qabidun halikang genggem yadahu ing tangane wahid alaihi ing atase wahid. Fata amal tu mongko nuli angin-angin sapa ingsun fi qouli ta'ala ing dalam dawuh Allah taala ma indakum yang fatih wa ma indallahi baqut. Ma utai perkara indakum kang tetep ing dalem sanding sira kabeh iku yang futu bakal sirna apa ma. Wa malan utai perkara indallahi kang tetep ing dalem sanding ya Allah iku bakin kang langgeng. Fabadzal tu mongko nuli nyerahake sapa ingsun mahsuli ing perkara kang den hasilake ingsun minat dunya saking dunya liwajhillahi krana arahe Allah taala. Fafarraqtuhu mongko nuli bagi sapa ingsun ing mahsuli bainal masakini dalem antarané pira-pira wong miskin. Liyakuna terapun ono apa mahsuli iku dahron dadi simpenan li kanggo ingsun indallahi taala ing dalem ngersane Allah taala. Kemudian pelajaran yang ketiga atau faidah yang ketiga yang saya peroleh ketika saya nyantri kepada Syekh Syakik nggih menika perasaan manusia ini setiap hari kok seneng ngumpulne dunia. Setiap hari yang ia kerjakan hanya fokus bagaimana agar supaya dunia ini akeh. Kemudian disimpan agar supaya menjadi tabungannya ketika di dunia. Sing difokusne, sing dikhusuki mendino dunia. Bahkan yang ada di dalam pikirannya itu adalah dunia dan dunia, tanpa sedikit pun memikir kehidupan akhirat. Oleh sebab itu saya angen-angen dawuh Gusti Allah, ma indallahi yanfud wa ma indallahi baq. Sesuatu yang ada pada diri kita itu suatu saat pasti akan sirna, dawuh Gusti Allah. Sementara sesuatu yang ada di sisi Allah itu tentu akan abadi. Nah, ketika saya berangan-angan terkait dawuh Gusti Allah sing isine ngoten niku mau, kemudian hasil-hasil sesuatu yang saya peroleh ketika saya mencari dunia, kemudian semuanya itu saya infakkan untuk kepentingan akhirat. Yang akhirnya kemudian harta-harta yang saya peroleh ketika saya bekerja mencari dunia itu kemudian saya bagikan kepada orang-orang yang membutuhkan. Mbok menawa sedekah saya, infak saya kepada orang-orang yang membutuhkan itu menjadi simpenan saya besok di hadirat Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, intinya apa? Intinya kita itu jangan hanya fokus untuk mencari dunia saja. Tenaga yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala ini jangan hanya kita gunakan untuk ngumpulne dunia toh, tapi setidaknya ada sedikit yang kita sisahkan untuk kebutuhan akhirat. Kenapa? Karena nggih sesuai dengan dawuh Gusti Allah niku wau,
Sesuatu yang ada di tangan kita pasti suatu saat akan musnah. Sementara sesuatu yang ada di sisi Allah niku akan abadi. Nah, ketika kita sadar akan hal itu, maka keinginan kita untuk berlomba-lomba berbuat kebaikan sing tujuannya untuk kehidupan yang akan datang itu semakin meningkat. Kemudian faidah yang keempat, al faidatur rabi'ah iku anni sak temene ingsun. Iku ra'aitu ningali sapa ingsun ba'dul khalqi ing sebagian makhluk. Dzanna ingkang nyono sapa ba'dul khalqi syarafahu ing kemuliaane khalqi. Wa izahu lan luhure al khalqi fi kasratil aqwami ing dalam akeh pira-pira kaum wal asyairi lan pira-pira seserawungan. Fantaro mongko nuli gabujuk sapa al khalqi bihim kelawan al aqwam wal asyair. Fahadarra mongko nuli gabujuk bihi kelawan al aqwam wa za'amalan nyono. Fahadarra mongko nuli gabujuk sapa al khalqi bihim kelawan al aqwam wal asyair wa za'amalan nyono sapa akhoruna pira-pira wong kang liya annahu ing sak temene syarafahu wa izahu iku fi sarwatil amwali ing dalem akeh pira-pira bondo wa kasratil auladi lan akeh pira-pira anak. Faftakharu mongko nuli gumedhe sapa akhorun bihi. Faftakharu mongko nuli gumedhe sapa akhorun biha kelawan sarwatil amwal. Wa hasibalan nyono sapa badum sebagiane makhluk asyarafa ing kemuliaan wal izzata lan kaluhuran fi ghasbi amwali nasi ing dalem gosok pira-pira bondone manungsa wa zulmihim lan aniayane annas lan zalime annas wa safki dimaihim lan ngilingake pira-pira getihe wa safki dimaihim lan ngelekake pira-pira getihe annas. Wa taqadat lan nekotake sapa taifatun golongan anahu ing sak temene sarwatil amwal iku fi itlafil mali ing dalem ngerusakake bondo wa israfihi lan leluwiane mal wa israfihi lan leluwiane mal wa tabdzirihi lan mubadirake mal wa ta'amal tulan angen-angen sapa ingsun fi qouli ta'ala ing dalem dawuh Allah taala inna akramakum indallahi atqakum. Nyatane dawuh inna akramakum indallahi atqakum. Inna akramakum sak temene luweh mulyane sira kabeh indallahi ing dalem ngersane Allah iku atqakum luweh takwane sira kabeh. Iku atqakum luweh takwane sira kabeh. Fakhtartu mongko nuli milih sapa ingsun at-taqwa ing takwa. Fakhtartu mongko nuli milih sapa ingsun at-taqwa ing takwa. Wa taqattu lan yakinake sapa ingsun annal qur'ana ing satemene al-Qur'an iku hakun hak. Wa taqattu lan yakinake sapa ingsun annal qur'ana ing satemene al-Qur'an iku hakun hak. So dikuntur kang bener. Wa dunnahu lan satemene penyanane al-khalqu wa hisbanahu lan tegese penyanane al-khalqu kullaha ya sekabehane hisban iku batilun kang batil zailun tur kang lebur. Kemudian faidah yang ketiga yang saya peroleh menika sebagian makhluk itu mengira bahwa kemuliaan dan kaluhuran itu terdapat pada banyaknya pengikut dan banyaknya teman. Ulangi malih, sebagian manusia itu mengira bahwa kemuliaan dan keluhuran itu terdapat pada banyaknya jamaah, banyaknya pengikut, dan banyaknya orang yang mengikuti kita. Dan sementara manusia yang lain juga mengira bahwa kemuliaan itu terdapat pada banyaknya harta. Lalu kemudian saya berpikir-pikir,
berangan-angan terkait dengan dawuhnya Allah Subhanahu wa taala yang berbunyi inna akramakum indallahi atqakum, bahwa manusia terbaik di sisi Allah itu adalah yang paling bertakwa. Nah, setelah saya berangan-angan terkait tentang dawuh Gusti Allah bahwa manusia termulia itu adalah yang paling bertakwa, bukan orang yang paling banyak hartanya atau orang yang paling banyak pengikutnya. Setelah saya angan-angan, kemudian saya memilih untuk bertakwa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Artinya banyaknya harta, banyaknya pengikut itu bukan sebuah bukti bahwa kula saha panjenengan itu adalah orang yang mulia. Tetapi yang menentukan kita mulia ataupun tidak di sisi Allah itu adalah kualitas ketakwaan dan keimanan kula saha panjenengan. Al-faidatu utai faidah al-khamisatu kang nomor 5 iku anni satemene ingsun iku ra'aitu ningali sapa ingsun annasa ing menungso yadhumu hale nyacat-nyacat sapa ba'dun sebagiane annas ba'dun ing sebagian kang weneh waya tabu lan ngrasani sapa ba'dun sebagiane annas ba'dun ing sebagian kang weneh fawajatu maka nuli nemu sapa ingsun dzalika ing mengkono-mengkono yaltab minal hasati saking hasud fil mali ing dalam bondo wal jahilan pangkat wal ilmi lan ilmu. Fata amal tu mongko nuli angen-angen sapa ingsun fi qouli ta'ala nahnu utawi ingsun iku kosamna bagi sapa ingsun bainahum ing dalam antarane annas ma'isyatahum ing panguripane annas fil hayati dunya ing dalam kehidupan dunia. Fa'alim tu mongko nuli ngerti sapa ingsun anal kismata ing satemene bagian iku kanat ono apa al kismah iku minallahi ta'ala saking Allah ta'ala fil azali ing dalam zaman azali. Fama hasabtu mongko ora dengki sapa ingsun mongko ora hasud sapa ingsun ahadan ewang suci waroti tulan ridho sapa ingsun bi kismatillahi ta'ala kelawan oleh bagi Allah ta'ala. Kemudian pelajaran yang kelima, manusia satu dengan manusia lainnya ikut tak amati makin hari kok saling elok-elokan, saling rasan-rasanan, saling caci mencaci. Nah, inilah yang dinamakan hasud. Sehingga kemudian saya berangan-angan nahnu qasamna bainahum ma'isyatahum fil hayati dunya, bahwa apa yang dimiliki oleh manusia itu sudah merupakan jatah dari Allah Subhanahu wa ta'ala di kehidupan dunia ini. Jadi tidak ada yang perlu kita hasuti, tidak ada yang perlu kita irain, karena masing-masing di antara kita sudah memiliki jatah rizki dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Seluruh manusia yang ada di dunia ini iku bagiannya sudah tertulis di zaman ajari. Oh, rizkine si A sekian, oh rizkine si B sekian. Nah, ketika kita sadar bahwa masing-masing dari manusia sudah memiliki jatah, maka tidak ada alasan untuk kemudian kita hasud, untuk kemudian kita dengki kepada seseorang. Seharusnya langkah yang kita miliki adalah ridho terhadap bagian-bagian yang telah Allah berikan kepada kita. Kesimpulannya, kita itu diajarkan untuk nerimo ing pandung, nerimo terhadap bagian-bagian yang telah Allah bagikan kepada kita. Jangan pernah kita menjadi manusia niku iri terhadap bagiannya wong liya. Lelek wis iri akhirnya menjadi hasud. Lelek wis hasud akhirnya menjadikan kita tidak bisa tidur. Ini jangan. Kita harus sadar karena masing-masing di antara kita itu sudah mendapatkan bagian masing-masing. Tidak ada yang perlu kita ireni, tidak ada yang perlu kita hasudi.
karena nahnu qasamna bainahum ma'isyatahum fil hayatid dunya. Al faidatu utai faidah asadi satu kang nomor 6 iku anni saat temene ingsun iku roa itu ningali sapa ingsun anasa ing para manungsa yuati halim musuhi sapa ba'dum sebagiane anas ba'dun ing sebagian kang weneh igorotin karena tujuan wasababin dan sebab. Fata amal tu mongkon uli angen-angen sapa ingsun kaullahu ta'ala ing dawuh Allah ta'ala inna syaitana sak temene setan lakum kedue sira kabeh iku aduun musuh. Fattakhiduhu mongkon uli ngalapa sapa sira kabeh ing aduan ing musuh. Fa'alim tu mongkon uli ngerti sapa ingsun ana wis sak temene kelakuan iku la tasusu ora wenang apa ada waktu ahadin musuhi wong suci ghaira syaitani ing saliyane setan. Pelajaran yang ke-6 atau faidah yang ke-6 yang saya peroleh yakni Syekh Hatim Niwau ketika mergurunan Syekh Syakik. Pelajaran yang ke-6 yang beliau peroleh nggih menika manusia makin hari satu sama lain itu kok saling bermusuhan ya. Manusia satu dengan manusia lainnya, satu sama lain setiap hari menika saling menjatuhkan, saling musuhi karena adanya tujuan-tujuan tertentu. Entah itu rebutan dunia, entah itu rebutan pangkat, kedudukan dan lain sebagainya. Kemudian saya berangan-angan terkait dengan dawuhnya Gusti Allah bahwa syaitan itu adalah musuh yang nampak bagi kita. Oleh sebab itu, jadikanlah syaitan itu sebagai musuh. Setelah saya sadar bahwa musuh sebenarnya kita itu adalah syaitan, maka kita ini tidak diperbolehkan untuk bermusuhan atau musuhi atau benci kepada sesama manusia selain setan. Yang layak untuk kemudian kita benci itu adalah setan. Yang layak untuk kemudian kita jauhi itu adalah setan, bukan sesama manusia. Karena setanlah adalah musuh yang nampak bagi kula saha panjenengan. Intinya kita diajarkan oleh kitab Ayyuhal Walad yang merupakan nasihat Imam Al-Ghazali. Menika kita diperintahkan untuk saling mengasihi satu sama lain. Tidak layak, tidak bagus sebagai orang muslim menjadikan sesama manusia itu sebagai musuh. Yang layak untuk kita musuhi, untuk kita jauhi itu adalah syaitan, bukan sesama manusia. Perbedaan pandangan, perbedaan pikiran, perbedaan akidah dan lain sebagainya itu bukan menjadi penyebab untuk kemudian kita benci kepada sesama yang lain. Oleh sebab itu, perintah Allah Subhanahu wa taala yang layak untuk kemudian kita jauhi adalah syaitan laknatullahi alaihi. Makanya kita jangan terbujuk dan rayuan-rayuan setan. Ketika kita akan bertindak negatif, kita harus berpikir, itu aja setan. Ketika kita akan melangkah terhadap hal-hal sing marai awake dhewe males ngaji, kita kembali, iki ajaane setan. Harus kita lawan. Jangan terus-terusan kemudian kita ini nuruti apa sing dikarepne setan utawa nafsu. Al-faidatu asabi'atu utai faidah asabi'atu kang nomor itu iku ani sak temene ingsun iku raaitu ningali sapa ingsun kula ahadin ing saben-saben wong suci iku yas'a tumandang sapa kula ahad bijidin kelawan teman wa yastahidulan teman-teman sapa ahad
bimubalaghatin kelawan bangetake letola bil quti maring golek panganan pikuatan wal ma'asyi lan panguripan bihaisu yang qaun dalam sekiranya tumibo sapa ahad bihi kelawan tolak fi syubhatin ing dalam barang syubhat wa haramin dan haram wa yudhillu lan ngasorake sapa ahad nafsahu ing nasune ahad wa yunqisu lan ngurangi sapa ahad qadrahu ing pangkate ahad fata amal tu mongko nuli angen-angen sapa ingsun fi qouli ta'ala ing dawuh Allah taala wa ma min dawabatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha wa ma min dabatin ora ana utahe gegermetan fil ardi ing dalam bumi iku 'ala Allahi angin iku ing atase Allah rizquha utahe rezekine dabah wa alim tu maka nuli ngerti sapa ingsun ana rezeki ing sakten rezeki ingsun iku 'ala Allahi taala ing atase Allah taala wa qad dominahu lan teman-teman nanggung sapa Allah ing rezeki fastaghaltu tu mongko katungkul sapa ingsun bi ibadatihi kelawan ibadah ing Allah wa qata tulan mekon sapa ingsun tomai ing pengarep-arep ingsun aman saking wong siwahu kang saliyane Allah. Pelajaran ilmu yang keenam yang diperoleh oleh Syekh Hatim ketika nyantri kepada Syekh Syakik nggih menika kita ini diperintahkan jangan terlalu nemen-nemen untuk mencari ekonomi sehingga kita itu tidak tahu mana itu syubhat, mana itu haram, kita terjang saja. Jangan. Kebanyakan kula saha panjenengan atau manusia kebanyakan terlalu bersungguh-sungguh, terlalu pateng di dalam mencari ekonomi sampai tidak tahu mana itu syubhat, mana itu haram. Padahal ketika kita kula saha panjenengan berangan-angan wa ma min dabatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha, bahwa tidak ada satu makhluk pun di dunia ini kecuali rizkinya sudah di tangan Allah, maka kita sebenarnya harus sadar bahwa sebenarnya rizki kula saha panjenengan itu sudah di tangan Allah. Lele awake dhewe iki wis sadar bahwa rezeki ini di tangan Allah, maka jangan sampai mencari rezeki atau nabrak-nabrak perkara haram apa maneh syubhat. Kita menjadi manusia harus meyakini, yakin betul, beda maneh lek sing gak yakin. Harus yakin betul bahwa rezeki itu sudah di tangan Allah. Kita bekerja sebisanya, semampunya. Jangan sampai nabrak-nabrak perkara haram. Kemudian Syekh Hatim itu tadi ketika sadar terkait dengan dawuh Gusti Allah bahwa seluruh manusia itu rezekinya sudah ditanggung Allah, maka dia fokus untuk melakukan ibadah dan tidak berharap pada selain Allah. Intinya di dalam hidup di dunia ini ojo terlalu 100% ngebut anggene golek duit tok sampai barang haram dituwabrai. Sing penting perutnya terisi. Yang bukan menjadi hak kita tabrak. Padahal telah kita ketahui bahwa itu bukan merupakan hak kita ambil, kita serobot untuk kepentingan perut pribadi. Jangan sampai. Semua rezeki itu telah tercatat. Oleh sebab itu ketika bekerja, ketika nyambut gawe, itu sewajarnya saja berusaha untuk mencari rezeki yang halal. Karena rezeki yang halal itu akan berpengaruh kepada diri pribadi, keluarga, anaknya. Itu penting. Dan jangan pernah berharap pada selain Allah Subhanahu wa ta'ala. Hanya Allah lah satu-satu harapan kita. Al-faidatu tsaminatu wallahu a'lam bishawab. Cekap semeten. Mudah-mudahan pengalaman
pengawasan sore ini benar-benar bermanfaat dan bisa kita amalkan. Amin ya rabbal alamin. Yang pulang alam cekap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.